Wolkom minsken, allegear hertlik wolkom wer by Lettergek. Wer Lettergek en we hawwe hjoed in hiel spesjale gast yn ús fermidden. Hy hat in prachtich boek skreaun. It is in literêre thriller. It is in Flaamske Fryt, soe ik sizze. It is in Flaamske Fryske skriuwer dy't hjir al in pear jier yn Fryslân wennet. En it is prachtich. En hy hat syn namme feroare. Hy hjit fan Geale de Martelare. Hertlik wolkom, skriuwer fan it prachtige Fryske literêre thrillerboek. Ja, goeiemiddei, menear Jânsma. En wy moatte freegje oan jo, want jo hawwe it skreaun, wêrom, want ik haw mei alle nocht en niget lêzen, hoe komt it der gjin sa'n alderferskreklikste soad, je wurde der raar fan, minsken yn dea. Ja, minsken moatte dea. Minsken moatte allegear dea. Ik hâld net fan minsken en dêrom lit ik se ek stjerre yn myn boeken. Ja, dat is in nijsgjirrich idee en dat fyn ik ek as lêzer fan literêre thrillers. Jim hearre ek fan emoasje de thriller yn myn eigen stim. Mar yn dit boek spilet de haadpersoan, dy hjit fan Jan van Doesburg en dy komt nei Ljouwert en dan wurdt er, hy komt út de trein en dan wurdt hy deasketten op it stasjon. Jo moatte dus net alles ferklappe, dat is net sa moai foar in lêzer, no? Mar dit wie noch mar op side ien, dus ik ha noch niks ferteld. Jo moatte ophâlde mei dit gedonder. Jo moatte net de klû ferklappe, oars sil ik jo. Nee, ja hallo, wêrom pakke jo my by de kiel? Geale, net dwaan hear. Au, au.